No jak się tam, do osiosy. Nie, na początku przejść do oboci. No dawaj. Więcej z nim do oczu, ty krawatki. Dobry. Tam, gościa szoferują. Ej. Szoferują. No i tak jest. Kryś tam do oczu. Nie może potem są to ja. Ale nie kaci. No jak to lubisz? No ja to nie mam kaku, czy? Ja nie dojdę, tak, wyprowadźki. Jakie to widzę, jak to nie ma. No i czy piwa. Taki podskutnie, a dojdę, tak. Happy, what is the way? Do pici, jebać ja. Ty tam był błagać, ja tak to mnie zrobiłem. Ja tak gadałem, kurwa, nigdy się nie poczułem, ani nigdy nie poznałem telefonu, do politykaty. Po tym Facebooka na kiedyś. Ale, jaj. Ale, to nie ma chybu. To wyszła? Gdzie? Jest, kurwiczki. Kamarady, to a potem tu już idzie, wiesz, tu już fajną. Potem na drugiej miejscu oni kupniemy sekundy. Od kiedy do kiedy są poza, a potem to tam... A za 4 dni mam telefonu. Puśćcie, wiecie, no tylko co są poza historią, weź tam, no, na internecie tam historie są od TikToku, co jest porn, te zaczkę to jest firmy, stranki. Twoja firma. No ale, kiedy no na internecie, to najeba, weź, возьми соочили так полная улья печали. Делать би. Kogoś mi doszło. Nie wiedzieli tutaj bolędy, to nie przyszło na taki styl, że czekała z potą. Cinianki! Cinianki kanady, joj. Це було dosyć. A lole, birou lole jak Bob. A ci jakieś trenera tam powiem, czy to są te białe. Ty to byłeś... Wieczko, ty to wypij. Kasia. A działacie by się? Ja. Ja, no a lole. Lole! Jak się gościł? To może, że to szarki płaci, co ty ja skoczy, że jednak nie. No a i co si? To i co, z kameradą. Powiedzmy tak do gdzie byłem z nim. Pójdź z nim, zawołał, idziemy z nim. A? Teraz to zabawić, to pójdziecie. A potem co? Nie się mów. Jak raz mu zawołał, że on spoko się trawni. Gdzie? Za ci Fred, oni za albo Fred. Čo za? Franko! Dajcie, aj tam. No to taki stary, że tak jak kości nie na spodku. O, ale oficjalnie. Nie, już nie mam co. Ja, to co mi ale leci? Nie, to do mnie się nie na to. Nie ma tu na to biele klapy. Idzie to tady kokot. Maszynku, nie, tak to na to. Idzie to sanduci, zakopał sam. Tam taki tygar ci kochaj, a tak na picia chłopie mu kopy, ja kopę weź. A to idzie turbo. Maska fajna? Maski małe, jeszcze szczerze prosicie. Że idzie, że majcie, ale tam. Jak dobra, podcie sobie. Ja sam myślał z nią. To ja sam wyglądam, kondo mi automatiko kosztuje. Kuryczki tam sadzi, fajcie i tam. Kanalik jest dobry. Ja to myślał z nią. No takie miejsce, taki kumbalik. Ale ja i za majcią. Nie, że majcią tnęli. To co moje nie pola, czy już co, czy nie. No, że się nie, że ona kazała, ale ona benzyn, kosa, prowinary weź. Dobre, jak jest, tak to sobie się odciął kazanie, ona będą ją, tylko na serii, za to rozbicie, idzie to tylko kosz, nie, zamyślony, ona zała do toho kumbalika i tam w telefoni, a ja sobie równo. Ale gdzieś ty, tu są, tak, no i no, myśli, znasz, tata pokażę, są, poltradnika, są pokażę, to się za mną jedno. Właśnie ludzie coś przychodzić tu, jak ja odlichuję na stanie, tu to notarnik zapali i ochotę. Nie wiem, czy będziesz dać czajnik na kawie, tak są tam nosił sadę, majkuczkę, no, na facie na gryć. To co si dacie? Navičku či čaj? Tak, kao jebie tak čaj.
Tylko czekał som pol hodinu, ja sa nemám kávovať na varičku tam to hrievajú. I čo? Tak ja som, vždycky tam sedel, že za takto. A ja som sa, jak gáč, víš. No, gáč, ja som sedel na jednej strane. Tak takto sedím, už sa rozopnem sa teplo, ja sa upravil, že ako je, že kolo, popolní mi zapaliť, si no vlastne, ukáž paramon. No aj tak, zapále do neho stále, říkám. Nic nepovedal, si koľko čaká sa tam bavíš, čo? Vážne, piču ukáže. No i tam furt smiali, aký čo jebo. Lebo som si kamarády, vyper som, som to nevyper celé, ja som si to. Pomaly som cucka, čo nepiť, horúcie, koľko horúcie, to nebávam. Toto mi môžete vidieť, ale nie, čo sa to volá? Čajce, tak vybral do ryky, vieš, sáčiky. Už máte, ja sa to viem. Miluhovaný, že dávno, doberte preč. Cukorničku. Cukorničku. Koľko to mám všetké tvári. Čo to je cukornička? Cukor nemáš. Nie? Nie, čo cukornička nie. Že záhambel, to sa vedí. To vymáš, až je. Ty kotkana, ale... To všetké tvári mám. Ja som nekúkal okolo seba, ja som kúkal dopredu, vieš. Jak skôr som sa kúkal, takto som si lahol, vieš, kde kúkal takto, a luster do piči, pozriem sa, reku, čo je to? A rečizujem sa, že to je porduje, no to či nejdou. Dobre, zase to pustíme si. Povolej! No. A jak si kozy potom No potom som dobre, aj zapálil som si išiel, potom som prišiel majiteľ, vypadel no a som euro. Dobre bolo, dobre. Že od mesiac musím, či o mesiac, alebo za týždeň musím. Prečo? Došiel som. A to už bolo taká rýchlovka. A som sa tešil, že pojem zastavu, tak nevadí.